Амма нэһилиэгин Муона ипподрома манна дьон-сэргэ бүгүн эмиэ толору түмүстэ бэһис төгүлүн ыытыллар ат сүүрдүүтүн күрэҕэр Лээги кубога буолаары турар. Төһө даҕаны бүгүн халлаан куурус күһүҥҥүлүү тымныы буоллар, ат спордун сэҥээрээччилэрэ аҕыс дистанцияҕа күүрүүлээх сүүрүүлэри көрүөхтэрэ. Аттар түстүлэр хаһыынан 800 метрэ быһыйдара көрүөх бэтэрээ өттүгэр көтүтэн кэлэн биэтэккэ бастакыннан стимул үктэнэн биир дойдулаахтарын улаханнык үөртэ. Тута тыһыынча миэтэрэҕэ старт биллэриллэр. Манна бүтүн 29 сүүрүүлээх хаҥаластар ньаархтара баар. Онон сүүрүү бэрт интэриэһинэй буолара тута билиннэ. Эн дэппэккэ аатын боруостаан финишка бастакыннан үктэнэр. Жокей кэмэ суох үөрүүтүн үллэстэр. Кубок Леги диэн оттон равняется осенний кубок канатоводчиков Якутии диэби курдук. Муҥаннык тэрээллэри баһыба. Лээги кубогар бу сырыыга 40 ат сүүрдэ хаһааҥҥытааҕар да элбээн күрэх суолтата үрдээбитин бэлиэтээтэ. Сылгынан дьарыктан дьоҥҥо көмө көмө курдук көрөбүн мэһэккэ. Бу улахан бириистэр иһин биир бу дьоҥҥо бу дьиэлэри уоттарыгар, сүөһүлэр астарыгар, техникаларыгар кыстыбаралар иһин биэргиччи күрдэх көмөлөөх кинилэргэ стимул курдук буолар. Бэрт аҕыйах кэминэн саҕаланар саарты дьон-сэргэ төһө да тымныы буоллар тарҕаспакка долгуйан туран көһүттэ. 2 мөлүйүөн суума бириистээх старт долгуйуута да улахан. Ханнык аккыгыл дьаҕатый, ханнык улууска ыалдьаҕытый? Гости өҥҥө туругун. Хаҥаластарга. Уксам ба. Үш. Уон ат 2400 метрэ. Трибуна биир кэм оргуйан олорор. Биэтэк бу кэллэ. Суон сурахтаах республика баһылыгын бирииһин хаһаайына Хевин Лестит Лээги кубогын эмиэ эрэллээхтик ылар. Онно улахан фаворит аттар бааллар этэ. Мин аппын олор истэригэр кэлэрэр этим фаворитна. Күн биэрдэҕинэ кыайыам диэбитим. Күн биэрдэҕинэ. Кыайыылаахтар ааттаннылар. Бастаабыкка 1 мөлүйүөн, онтон 500, 305 уонна 105 тыһыынча үллэһиллэн өрөгөй ырыата ипподромҥа дьиэрэйдэ. Салгыы Аммаларга бу турар массыына сүүйэр туһугар сыаналаах бириистэрдээх лотерея оонньонон бааттаахтары быһаарда. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Амма улууһа, Вести.